세상을 바꾸는 우리니까. 한국어 수업을 시작하겠습니다. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kore alfabesi tekrar kampımızın 9. videosundayız. Yani hikayemizin de 9. sayfasına gelmiş olduk. Ömer Seyfettin'in Sosol Çiba adlı hikaye kitabının Kyoshi Nao'nun Çiba adlı hikayesini okuyorduk. Yani bu hikaye kitabının içerisindeki bir hikayeyi okuyorduk. 9. sayfanın cümlesiyle devam edelim. Bu arada 9. sayfa diyorum ama eğer hikaye kitabını almışsanız ya da elinizde varsa oradan takip ediyorsanız videolara uysun, tam olarak denk gelsin diye. Çünkü bazı sayfalarda cümleler yarım kalıyor ya da işte çok az bir sayfa olmuş oluyor. Ben onu 12 videoyu tamamlamak için bazı yerlerini aktardım. Yani kaydırma yaptım diyeyim. Siz bir önceki derste kaldığımız yeri işaretlerseniz oradan devam ediyoruz yani şu an. Bugünkü ilk cümlemiz krona ile başlıyor. Krona. Devamında eğer ki canlı ders olsaydı şu an bu kelimeyi size okuttururdum. Çünkü gerçekten güzel bir kural var. Hemen hemen her zaman karşımıza çıkmayacak ama çıktığında da bizi biraz şaşırtacak bir kural var. Yani demem o ki bu kelimeyi önce kendiniz bir okumaya çalışın. Hangi kural olduğunu bulun. Buradaki kuralımız arkadaşlar bu S harfinden sonra M harfinin gelmiş olması kuralı. Yani burası kojitmal diye devam etmiyor da kojinmal. Bu S harfi N'ye dönüşüyor. Çünkü devamında M harfi geldi. Normalde başka bir ünsüz bir harf gelmiş olsaydı D'ye dönüşecekti. Ama M harfi geldiği için S harfi artık N şeklinde okunuyor. O yüzden burası kojinmarın şeklinde okunuyor. Kojinmarın. Uriga. Artık RL harfinin kurallarını söylemiyorum. Ezberledik. Aklımıza oturdu diye. Boşuna uzatmamıza gerek yok çünkü dersleri. Sıkılmayın. Uriga. 손을 대어 직접. C harfi kelimenin başındaydı. Ç olarak okudum. İçeride hecenin başında, bu beni ilgilendirmiyor. Kelimenin başında olmadığı için artık o C harfi. Kendisi gibi okunabiliyor yani. 직접 şeklinde. 만지면, 만지면. 사라지지, 사라지지. 그러나 이 거짓말은 우리가 손을 대어 직접 만지면 사라지지. 그리고 그는 ane'e, I harfi kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. Çünkü artık o bir iyelik. Önümüzdeki derslerimiz için yani dil bilgisine giriş yapacağınız için şimdiden ön bir bilgi olarak sizde kalsın. I harfi kelimenin sonunda olduğunda E şeklinde okunuyor. Çünkü artık görevi iyelik eki. 만류에도, 만류에도, 만류에도. 불구하고, 불구하고. 귀신을 만지려 정원으로 달려갔다, 달려갔다. RL'den sonra RL geldiği için her ikisini de L şeklinde okuduk. SS'den sonra da D geldiği için SS'yi D şeklinde okuduk. 달려갔다. 그리고 그는 아내의 만류에도 불구하고 귀신을 만지려 정원으로 달려갔다. 그러나 귀신은 그가 다가오기 전에 도망치고 말았다. SS'den sonra D geldiği için yine D şeklinde okuduk. 말았다. 그러나 귀신은 그가 다가오기 전에 도망치고 말았다. 그날 밤 세르메치 외에 모든 가족은 잠을 잘 수 없었다. BS bitişik ünsüzü var burada. Devamında ünlü bir harf geldiği için her ikisini de okuyorum. Genel bir kanıydı bu, istisnalar dışında. Burada da yine BS'den sonra ünlü bir harf geldiği için her ikisini de okudum. S'den sonra da işte i, ya, yo gibi bir harfler gelmediği için onu S şeklinde okudum. Opsotta. SS'den sonra ünsüz bir harf geldiği için zaten D şeklinde okuyacaktım. 그날 밤 세르메치 외에 모든 가족은
잠을 잘 수 없었다. 그 후 그들은 매일 밤 귀신을 보았다. 그 후 그들은 매일 밤 귀신을 보았다. 세르메치가 만지려 할 때마다 dd harfini böyle bastırarak okuyoruz. Hal temada. Şey gibi düşünün. Bu D'lerden bir tanesi RL'nin yanına geldi gibi düşünün. Diğeri de burada kaldı. Her iki hecede de D harfi varmış gibi okuyacağız. Hal temada şeklinde. 귀신은 도망쳤다. 세르메치가 만지려 할 때마다 귀신은 도망쳤다. 그들은 귀신에 매우 익숙해졌다. Kıdırın 귀신에 매우 익숙해졌다. Burada şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunları sırayla yükleyeceğim. İşte şu anda 9. dersteyiz ya. Eğer ki siz bu oynatma listesini ilk defa bu videodan izlemeye başladıysanız lütfen ilk videoya geri dönün. Çünkü orada bütün kuralları tek tek söylüyorum. Artık videolar, dersler ilerledikçe de bu kuralları azaltmaya çalışıyorum. Çünkü çok sık tekrar ediyoruz. Şu anda birçok kural var ve onları ben pas geçiyorum. Çünkü zaten 8 videoda 7 videodur. Biz bunları çok fazla söyledik. Tekrar ettik. Artık aklımızda oturmuştur diye düşünerekten bazı kuralları atlayarak geçiyorum. O yüzden ilk defa bu videodan başladıysanız ilk videoya geri dönün. Oradan başlayıp devam edin. 어느 날 밤 그들은 자던 중 커다란 진동을 느꼈다. Yine bakın bir G'yi buna koydum, ilk heceye koydum, diğeri de ikinci hecede oldu. 느꼈다 şeklinde. 어느 날 밤 그들은 자동 중 커다란 진동을 느꼈다. 발코니로 달려나갔지만 SS'den sonra ünsüz bir harf geldiği için yine D şeklinde okuduk. RL'den sonra RL geldiği için her ikisini de L şeklinde okuduk. 달려나갔지만 şeklinde. 아무것도 yine S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 아무것도 볼 수 없었다. Yine az önceki kelimeyle aynı kelimemiz aslında. BS harfinden sonra ünlü bir harf geldiği için her ikisini de okuduk. Gelen ünlü harf I, Ya, Yo gibi bir harf olmadığı için de S harfini yine S şeklinde okuduk. 없었다. 발코니로 달려나갔지만 아무것도 볼 수 없었다. 아침이 되어서야 그들은 거실 앞에 커다란 바위가 놓여있는 bakın yine SS'den sonra N harfi geldiği için SS N'ye dönüşüyor. Bu N ve M harfine çok dikkat edin. Onları gördüğünüz yerde, yani bu kelimenin son tarafında mesela başında ya, burada pek bir kural karşınıza çıkmaz. Sonundaysa eğer kelimenin demek ki bir şekilde birini etkileyecektir. Yani genellikle de etkiler. SS'den sonra N harfi geliyorsa tamamen tepetaklak eder. Hep kendine benzetmeye çalışır. SS'den sonra N gelmiş, N şeklinde okuyacağız. Kos을 보았다. 아침이 되어서야 그들은 거실 앞에 커다란 바위가 놓여있는 것을 보았다. İrin, RL'den sonra H harfi geldiği için RL'yi R şeklinde okuyoruz. H harfini de okumuyoruz. İrin. Tasose. S'den sonra ünlü bir harf geldi. O yüzden S şeklinde okunuyor. 어머니가 말씀하셨다. Bir S'yi buraya aldım. Bir S'yi de ikinci hecede devam ettirdim. 말씀. İki S'yi de vurgulayarak okumuş oldum aslında. S'den sonra da Yo harfi geldiği için S'yi Ş şeklinde okudum. Şotta
Bu kuralı zaten biliyorsunuz. 일은 5에 어머니가 말씀하셨다. 지금 즉시 S'den sonra i harfi geldiği için şey şeklinde okuduk. 다른 집을 찾아주지. 찾아주지. Anımyon. NH ünsüzü geldi. Bitişik birleşik ünsüzü geldi. H harfi burada kelimenin ortasına denk geldiği için genellikle yutuluyordu, okunmuyordu. Anhımyon değil de anımyon şeklinde. 나는 너를 원망할 것. Çünkü S kelimenin sonunda artık bitmiş. D şeklinde okuyoruz. Gat T harfi kelimenin sonunda D şeklinde okunuyor. Guna. Kokakguna. 지금 즉시 다른 집을 찾아주지 않으면 나는 너를 원망할 것 같구나. 그러나 540 lira를 ya da 540 lira를 내고 두 달만을 살 수 없었다. Yine gördünüz mü? BS'den sonra o geldi. İkisini de okuduk. 없었다. 그러나 540 lira를 내고 두 달만을 살 수 없었다. 이는 세르메치에게 매우 불공평한 일이었다. 이는 세르메치에게 매우 불공평한 일이었다. Uriye, I harfini gördüğünüz yine kelimenin sonunda olduğu için E şeklinde okuduk. Uriye, 눈은 귀로 들은 거짓말을. Yine S harfinden sonra M harfi geldi. Yine aynı kelime zaten. 거짓말. S harfini N şeklinde okuduk. 거짓말은 본다. 우리의 눈은 귀로 들은 거짓말을 본다. 반면 거실 앞에 놓여진 H harfini yutuyoruz. 놓여진 기이한 금 비위 때문에 반면 거실 앞에 놓여진 기이한 금 바위 때문에 가족들은 잠을 잘 수 없었고 SS'den sonra yine ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. BS'den sonra ünlü bir harf geldiği için her ikisini de okuduk. 없었고. 매번 실패했다. 가족들은 잠을 잘 수 없었고 매번 실패했다. 귀신이 나타날 때마다 세르메치는 귀신을 잡으려 시도했지만 귀신이 나타날 때마다 세르메치는 귀신을 잡으려 시도했지만 바위가 집 안에 떨어졌다는 SS'den sonra D geldiği için yine D şeklinde okuduk. Yani D geldiği için değil de ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 이야기를 들은 이웃들은. Yine S'den sonra ünsüz bir harf geldiği için D şeklinde okuduk. 이웃들은. 가족에게 중고했다. 바위가 집 안에 떨어졌다는 이야기를 들은 이웃들은 가족에게 중고했다. 만약 그 집에서 떠나지 않으면 yine NH'yi gördük. H ortaya geldiği için. Yani şu kelimenin ortası oluyor. Başında değil, sonunda değil. Kelimenin ortasına denk gelmiş oluyor. Devamında da ünlü bir harf geliyor. Bu yüzden H harfini yutuyoruz, okumuyoruz. 않으면.
만약 그 집에서 떠나지 않으면 그 다음으로 유리창이 깨질 거예요. 그 다음으로 유리창이 깨질 거예요. Evet, böylece 9. dersimizin ve hikayemizin de 9. sayfasının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. 한국어 수업을 끝났습니다.